Kam chibynta i lai luti ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, hei yatoh wow tipmit noh da ka aiñ ya ki jait kur waphær waphær wa hap hapoh u pud u ang yong ka, iwa man leh i thrang i angnud wa da kyrpad da kiwa yahkhmat ka dorbar ki waheh kur Ri Jaintia. Ynne ka sngi ka Jaintia Hills Autonomous District Council da pynbna paidbah ko wa waroh ki seiñ kur toh u wan pynpsiah noh ki yei pyrtuit ka seiñ kur yong ki, kiwa yahkhmat ka seiñ kur, kamjooh leh wow phah yei pyrtuit ki kur wa kynthup hapoh ka seiñ kur yong ki. Yeini da e por wow leh hapoh ar bnai nadooh ynne ka sngi wa pynmih yei pynbna paidbah. Hei yatoh wa ini neiliang u Finelyness Bareh, u EM wa toh u paid yong ka chnat political, ong u wa neiliang ka EC leh da chimkhia ko yeini deiwa pyrchang kat wa ye wa lah. Kamtæ ha ka Executive Committee wa da man ki ha ka 2 tarik uni u bnai, da chim ki ka rai u tipmit noh ya ki jait kur wa em hapoh Ri Lum Jaintia, khnang yow suk i krehkaam hapoh District Council, kamjooh ki bor district, neibynta wow e Scheduled Tribe cha kiwa toh hok u yoh. Kyntu haroh u ya kiwa yahkhmat seiñ kur wa ym hoi u jhan u sah ki, neibhah chwa wow pynman aiñ emkaam ya ki seiñ kur u wan pynpoi ki yei pyrtuit ka seiñ kur yong ki, ki pyrtuit kiwa yahkhmat ka seiñ kur, yei pyrtuit ki kur wa kynthup hapoh ka seiñ kur, hadien neitæ yow yoh yachem yaklam yapyllu wa ki, kamjooh leh ka Executive Committee daw chong bichar ko ya ki kur wa wan e pyrtuit. Heijooh i por kyntu ya ki kur wym pu em seiñ kur wow chna noh ki wei wow wan e pyrtuit. Chooh chooh u Finelyness Bareh ong u wa hadien wa da dep tipmit ya ki kur, ka JHADC daw phah pyntip haroh ko cha ki chnat sorkar khnang yow suk i krehkaam ki, khamtam hei wow e Scheduled Tribe Certificate. Kani ka janmiet yong kani ka sngi, pynpaw jingsngew u khraw yong u Blai Trai Kynrad wa da ka jingyah luti yong u ya i kam i MDC, ha jingyatoh wa u yaklam i ya kani ka bill kawa waroh waroh kini ki nongyalam seiñ kur da kwah noh ki wow tipmit ya ka. Tæ hynrei i leh ya kani ka kam na ka liang yong ka EC da chimkhia i ka, da yachong i leh ya ka EC ha katu ka 2 tarik yong uni u bnai. Da chim i da kawi ka rai wa u tipmit ya kini ki kur, ki clan lane sub clan kiwa em ha la jong jong i kur i jait, khnang wa kani u man ko ka jingpynsuk ya ki nongyalam nadooh ka council hadooh kata ka district i leh, yow rap suk ki wow issue ya ki Scheduled Tribe cha kiwa toh sap u yoh ya kani ka Scheduled Tribe. Tæ ka jingthmu ka yong i ya kani ka kam, tæ yow bi kata man kani ka kam mi ka u yai lait khlem da pynman aiñ chwa ya ka. Hap duk i u pynman aiñ ya ka, tæ neibhah tæ i na ka liang yong ka EC da boi ka jingkyrpad ya ki nongyalam yong kini ki seiñ kur, ym hoi ya jhan, ym hoi ya jia ki, wa i da chim ya ka decision ha ka wow e por ya ki la kamnu kamnu hapoh ar bnai wow wan submit ki ya ka list yong ki nongkitkam, ki office bearer yong ki kur kiwa em hapoh yong ka Ri Lum Jaintia kawa maya ka yong i, khnang wow yoh i discuss wa ki chwa wow pynman aiñ ya kani ka bill kawa daw pass i ha kini ki bnai kiwa daw wan. Katæ toh ka jingthmu na ka liang yong ka EC, ym em toh wa leh mylliñ i, hynrei pyrchang i u leh kat wa ye pyrsmat na ka liang yong ka EC leh u tipmit noh da pynman da ka aiñ ha jingyatoh wa kini ki jait kur kiwa em hapoh yong ka Ri Lum Jaintia ki yong i. Yatoh wa kani ka jingkylli wa kylli phi, i na ka liang yong i, kamwa da pynbna paidbah iwa nadooh mynstep mynkawi wa u khut i ya kini ki nongyalam yong ki seiñ kur kiwa phær kiwa phær ha ka u wan li pyntipmit lane kamwa ong u register ya ki seiñ kur yong ki hapoh ar bnai da e por ya ki, khnang wa u man ko ka manda wan ki u submit, tæ yow chong biang ya ka EC, ka EC wan manda dep ko bichar ya kini ki seiñ kur kiwa hap hapoh ka jurisdiction yong ka JHADC, khnang wa u yoh u phah ya ka cha ki department kiwa phær chapoh ka district, khnang wa u suk ki wow issue ya ki Scheduled Tribe certificate cha ki nongchong chnong kiwa em hapoh Ri Lum Jaintia hi waroh kawi. Tæ toh ka jingpynche, ini da phah leh da Phah copy leh cha ki Dolloi, cha ma K L Pariat u man kam u President Dorbar ki Waheh Kur Ri Jaintia, kam ka jingpyntip cha u Waheh Hamjan Dkhar u man kam General Secretary yong ka Dorbar Kur Ri Lum Jaintia, cha ki Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia, Secretary Synjuk Waheh Chnong Jaintia, bad leh lyngba yong phi ki lad pathai khubor mo, khnang kani u man ko ka jingpyntip ya waroh ki paid nongshong chnong kiwa em hapoh ka Ri Lum Jaintia kawa maya yong i. Tæ ka rukom tæ nga kyrpad ya ki nongshong chnong lane ya ki nongyalam yong ki kur kiwa phær phær, sñiawbha phi u chimkhia ya kani ka kam, da kawa pyndep ya ka hapoh ar bnai, khnang wa u smat i leh u pynlai bait ya kani ka kam, neibhah ya kani ka kam ym ye ka u chim wa du ka EC hi u kut ko, hynrei da u du ka u rah hapoh yong ka House, bad leh hijooh i por yow man ko ka aiñ kawa pura ya ki khon yong ka Ri Jaintia kawa maya ka wi. Tæ toh i jingpynche na ka liang yong nga kam u in charge yong kani ka department. Khublei chibun.